inama, nta n'umwe yasabye impanuro, reka nta n'umwe yabigiriye. Yaneretse mu nda ya mama niberayo, mawe yarahangayitse, ndamuvunagura. Amezi 9 ndi mu nda, atazi akazoza kanjye, kalendereye ku buzima bwanjye, Imana yakageze ibanga. Yafashe iminsi yo kubaho kwanjye, iyicamo imigwi, ima umunsi wo kuvuka, ima n'umunsi wo gupfa, ima iminsi yo gusonza, ima n'iminsi yo guhimba, ima iminsi y'amahirwe, ima n'iminsi yo guhangayika.